Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En we zijn gewoon weer in de stad. De laatste afleveringen hebt u gezien dat Kulturu TV ben go pikinso, ja, buiten de stad. En wanneer we zeggen buiten de stad, dan gaan we een beetje naar de districten om te weten fa den sani e go drape, de goede gang van zaken. Yu sabi toch, fa ontwikkeling drape in a gebied. Zo zijn we geweest naar Apura, Washabo section. Yu sabi, dati na Kabalebo dati sei, en ook tu un go doro drape na Brokopondo, yu yere den garimpero. En dat is allemaal wat wij doen. Wij brengen gewoon het nieuws voor u. En dan moet u gaan analyseren. Hey, fa waka? A sani e go ini a kondre of a sani no e go bun? Heb je request? Wil je dat we in jouw buurt komen? Dan yu sabi a telefoonnummer pe yu bel go en dan we kon nanga unu camerateam fu kon luku san na den problema drape. Maar zoals u op beeld ziet, dan hebben we hier Menem. Menem en alles wat de klok nu slaat na a tori fu a cyanide. Yu sabi, district Brokopondo. En Menem, mi go na Brokopondo, moni lai drape. Yu sabi toch, galan galan, mi si gowtu, mi si udu, mi si grind, mi si wan lo sortu sani, yu sabi toch. En den sma abi wan probleem, dati na a cyanide probleem. San go ini yu op, san go ini yu om, di yu yere tak' cyanide puiri tori, yu ben sabi fu a tori dati? Wel, efu mi mus taki leki fa a sani de nownow dya, mi o bari a Sranan bevolking wan odi. Menem e bari unu dya Sranan. Mi e bari unu Holland. Mi e bari ala den man fu mi dape na Holland owktu. Fransei, mi e bari unu Brokopondo. Un teki a big up fu Menem dya. Klaaskreek, ala sei. Brownsweg, ala sei, mi e gi un a big up dape. Menem ini a live nownow dya. Menem ini a live. Menem ben de bekend nanga a woord cyanide of a stof? Wel, efu mi mus taki a tru, Menem ben de op de hoogte fu a sani dati. Sorry. Omdat san e psa nownow dya. Efu yu luku a cyanide sani dya ini a binnenland toch, dan wi e keri den sma fu mi dape. Luku a dame dya toch, a sa wini toch. Mi no sabi en persoonlijk, ma mi yere fu en. Èn a sma e taki fu en leti. Na wan democratie kondre un de dya. A sma mag uit en mening san a abi fu taki fu a cyanide sani dya. Menem o taki now en mening now san a abi fu a cyanide sani dya. Yu sabi san mi taki wan sani? President, yu srefi si a model toch. Yu srefi si a model dya ini a binnenland tak' a sani no e go. San un wani du, un wani kiri den sma fu mi dape ini a binnenland? A wani un wani kiri den sma dape ini a binnenland? Den sma no man dringi, den sma no man nyan, den sma no man bori. Fa a sa wini dape toch, na fu en leti a e feti. A no e feti fu ensrefi. Want a sma na Nederlander. Ma a sma e fight gi den sma na Brokopondo. Èn Menem dati den baka tu yere. Menem e taki altijd gi den sma na Brokopondo dape. Yu ferstan? A sani no e go leki fa a sani mus go. A cyanide sani dati toch. Un libi a sani dati. Mi no sabi sma kon nanga en of sma no kon nanga en. Wan verleden mi e arki na nieuws ya, tak' den man tyari en go poti a wan tra presi baka, e kibri dape baka. Dan san un wani du? Un wani vernietig a binnenland? Un wani kiri den sma fu mi ini a binnenland? Brokopondo, yu si fa mi e taki so, mi e taki gi unu dati sei, mi no wani un dede, Menem lobi unu. Yu ferstan? NVP, luku dya mi kmoto na yu, un no gi den tori dati. Fa yu de dape toch, yu go luku a situatie dape ini a binnenland toch, VP. Yu go luku yusrefi si tak' na dati dape. VP, wi e begi yu grantangi nanga ala lespeki toch. Meki den man puru den sani dape, den e kiri den sma dape ini a binnenland. Nownow un no man nyan wan fisi dape ini a binnenland. Omdat san e psa, a cyanide sani san de dape toch. Yu o kiri unu dya. Èn un no wani a sa wini. Mi e begi Gado grantangi gi yu, meki yu lusu. Meki den lusu yu, meki yu abi vrijheid baka. Meki yu de fu yu. Mi sa taki yu e feti gi den sma na Brokopondo. Èn Menem snapu na yu sei tu. Menem snapu na yu baka. Want mi si taki yu na wan meid. Wan vooruitstrevend meid na yu. Yu no e meki grap, yu e meki muiti gi den sma na Brokopondo. Èn altijd Menem taki en, Brokopondo mi lobi unu yere. Marowijne mi lobi unu dape tu. Efu wan sani no e go bun, Menem altijd o taki a sani no e go. Ala un dya e si tak' a sani no e go. Fosi yu go moro fara, want yu e taki mevrouw Asawini Sroto, eigenlijk a lusu kba. Èn dati na wan sani san ook tu eigenlijk wraak a pipel, yu sabi toch, a pipel kon boos, omdat di den man e si tak' a e kom op, dan den man poti en a kondre uit. Èn nownow de mevrouw Asawini no de ini a kondre moro. Èn kortom, a sani e go erom, te yu a no wan sma san e tan dyaso ini Sranan, èn yu kon bemoei nanga politiek, dan eigenlijk a kondre abi recht fu poti yu eruit. Yu sabi toch, èn na dati san den du nownow de nanga en, den poti en uit a kondre. Frans Guyana, volgens mi den poti en. Èn mi no, nownow de den man no sabi pe a de. Tot nu toe, yu sabi toch, te wi e volg den nieuwsberichten. Maar a poti uit a kondre. Fa yu e si den ontwikkeling disi tak', te wan sma e kon op, yu sabi toch, gi den rechten. Èn a no taki niet eens tak' yu e go protesteer, yu sabi toch, na gi a cyanide tori pe eigenlijk a gezondheid fu bepaalde sma e de in gevaar, dan yu e poti den sma disi uit a kondre. Wel, en mi taki toch leki fa a de toch, Asawini toch na wan meid nanga principe, na wan meid nanga respect. Altijd mi e taigi en, omdat san ede kesa, a sma srefi no lobi a tori. En mi en ook tu no lobi a tori tu. San e psa nanga den sma fu mi na binnenland, yu e kiri den sma fu mi na binnenland toch. Fa Asawini dape, a sma a no Sranan sma dya. Yu sabi, a sma na no Nederlandse nationaliteit a sma abi. Ma a sma si tak' a sani no e go, a sma abi fu uit en mening san a wani taki. En dya na wan democratie kondre. Fa a sma kon dape toch, a faiti a e faiti gi den sma na Brokopondo. Yu sabi toch? En fa a e taki den sma na Brokopondo de, mi de eens nanga a sma. En kiri wi e kiri den sma dape toch. Juist. En maar yu vindt tak' ini a heri model di den man teki mevrouw Asawini sroto, tak' den sma eigenlijk libi a sma een beetje in de steek. Yu sabi toch, want furu man ben denki tak' ya, kande den man o go protesteer, den sortu sani dati. San na yu mening tapu a tori dati? Luku no, san ede kesa. A sani na wet en regel dya tapu a kondre dya. Wet en recht dya tapu a kondre dya. Kande justitie si en so wan tra fasi, tak' den mus hori a sma, omdat na opdracht den man dati srefi e kisi. Fa den go teki a sma dape toch. Dus mi no man taki a switi gi den sma na Brokopondo, a no switi. Gi mi dya ook tu, di mi yere tak' den hori a sma, a no switi gi mi tu. Mi leki mi en dya, mi o sori tak' a no switi gi mi. Omdat san ede kesa, a sma dya toch, a sma uit en mening, omdat a wani faiti gi den sma na Brokopondo. A no leki fa Diana Pokie ben e faiti gi den sma na Brokopondo. Ma Asawini kon op gi den sma na Brokopondo. En mi feni tak' a sma, a fasi fa mi mus taki en, a sma no reageer wan fasi san a no mus reageer. A sma e taki gi den sma na Brokopondo dati sei. En a sma abi a recht fu taki en. Dya na democratie kondre un de dya. A sma mag taki. Fa den sroto en dape, den sma no libi en in de steek. Ma yu sabi, justitie, den man abi den sani, den man e seti den sani. Dus yu e wakti te a onderzoek, ala sani kon, dan yu e si tak' ei, efu a sma fowtu efu a no fowtu. Now den puru a sma ini a kondre dya, seni go ini den kondre toch. Den seni a sma go na Holland baka toch. Ma mi hoop tak' a e go bun nanga a sma, want a sma ben kon faiti gi den sma fu Brokopondo. En mi lobi en, teki big up Asawini. Ya, ya. Teki big up. Sortu boskopu yu abi gi den man drape na Brokopondo, yu sabi, en omgeving Brownsweg san e abi te maken nanga a cyanide tori dyaso? Ei, mi brada, san ede kepsa. Brownsweg, Brokopondo. Luku mi o taigi unu, yere, a hebi gi unu, mi sabi fa un e firi dati sei. Want luku, mi na Marwina pikin. Yu sabi, mi e firi en gi unu. Fa a e miti un dati sei toch, a no taki a e switi gi mi en en. A no e switi gi mi srefsrefi. Omdat na mama meki unu tu. Un abi omeni pikinnengre dati sei san e go na skoro. Un abi omeni sma dati sei san e meki gebruik fu a liba. Want na doro a fisi, den sani dati un e geniet fu a natuur dati sei. Dan efu son sani miti unu toch, dan mi en en no kon ini a media, na mi en en o taki ai, a switi gi mi fa den e wroko nanga den sma. A no switi gi mi srefsrefi. Daarom meki mi taki, un teki en rustig dati sei. Un no kon nanga no wan sani tak' un o kon plunder of un o kon regeer dya na foto. Meki a regering san sidon nownow dya, un abi wan regering dya, ABOP, un abi VHP dya. Meki den man seti a tori gi unu, yere, mi brada. Mi lobi en gevaarlijk, yere. Tak' meki den man du sani. A watra san den e tyari gi un dape, a watra no man yepi unu. Na a fisi un e libi dape. Un e libi fu a natuur dape. Ma efu a watra bruya, fa un o dringi, fa un o nyan, a no switi, fa un o wasi. Yu ferstan toch, mi brada? Dus un teki un bika, un teki en rustig, mi brada. Neks no e go nanga tranga. Fa mi en en e taki dya toch. Na a power mi wani gi unu tak' un tai un bere, a tranga tru. Want luku leki fa mi de a VCB dya, a tranga gi mi ook tu. Ma mi e taigi unu taki, un no kon nanga no wan optie tapu a regering dya tak' un o kon regeri of sani. Un taki nanga den man rustig, meki den man seti ala sani gi un tak' un kan wan bun dringi watra baka. Want a batra watra san den e tyari gi un dape a no yepi. Den sma mus wasi, den sma mus nyan, den sma mus bori, den sma abi dape. Dati mi no wani taki nanga unu. Ja, maar 100%. En zoals u ziet, dan begint het even te motten. Dus we naki en nanga Oomrad. Maar dan gaan we even naar een andere locatie. En zoals ik heb aangegeven, Oomrad ini a line-up. Want het begint te motregenen. Oomrad, san e go ini yu om te yu e yere taki, ei, den man poti a vrouw uit a kondre, jongen, omdat a vrouw kon op gi den sma drape na tapusei. Fa yu e si a model? Wel, a fosi presi mi o bigin e bari odi ini a samenleving, leki fa den sma sabi kba. Oomrad ensrefi sidon fesi a camera nownow de. Combinatie nanga Menem leki fa un gwenti. Tu brada altijd. Mi e bari odi ini a heri grontapu, pe den sma e volg taki ai altijd wi e suku fu tyari a positief boskopu kon na doro gi a volk Sranan. Ya, now fosi mi o kon tapu a vraag san yu aksi. Fa mi e feni tapu a tori dati? Luku no, na wan echte bigi blunder gi a regering. Wan echte bigi fout sani a regering du. Omdat wan sma san e feti fu libi fu trawan. Want a e go about libi, want cyanide na wan bun bigi vergif ini a grontapu, ala sma sabi. Èn a omgeving pe yu de, pe yu e tan, pe yu e meki gebruik fu en, nyan nanga dringi, prani, dan so wan sani kon dape ini a omgeving fu yu, dan yu o feti gi yu leti ya. Omdat cyanide na wan sani san e kiri ala san e libi. A no libisma wawan, a e kiri ala san e libi. Dan leki fa a frow e feti a feti dati, a no wan ogri a du. A sma no du wan ogri. A regering no mus go si en leki na wan ogri a sma e du. Meki a hati den zodanig taki den mus go kisi a sma nanga bigi powa fu poti ini wagi tyari go, fu go poti onderdrukking. Omdat a dame, a abi wan Nederland nationaliteit. En smoi en war. Ma a sma kon bati te yu beri a Sranan. A sma na wan Sranan sma. A sma go suku libi na dorosei. Waardoor a kon feni a papira fu dorosei. Yu sabi toch? Ma a sma no man fergiti Sranan. Yu kon bati te yu beri a Sranan. Yu granmama, yu granpapa e tan na Sranan. Brada nanga sisa e tan na Sranan. Nicht nanga neef e tan na Sranan. Dan ini Brokopondo den sma e tan. Dan waardoor a sma go stuka, pe a sma kon sabi bepaalde sani. Yu sabi fa toch? Want a systeem fa den e hori, den e feni taki un don. Den no wani un kon koni. Ma ala dei wi e kon moro koni. Ala dei wi e kon moro koni. A sma stuka, a sma sabi san na a vergif. A sma o kon op gi en rechten. Yu sabi fa toch? A sma no du wan ogri. Want winsi na misrefi, mi o fight gi mi sma. Den man weri a sma ede, mi brada. Den man stress a heri bevolking fu Brokopondo. Yu sabi fa toch? Den man stress den sma. Want a sma sa de leki wan motor, dan yu e schakel a sma uit. En sanede yu denki overheid e si a sma leki wan gevaar? Luku no. Stek na wan tranga schakel drape? Dati precies, na wan tranga schakel. Ma a overheid e si a sani go ini politiek. Yu sabi toch? Den man e si a sani go ini politiek. Want a sani a no wan politiek sani. A no wan politiek sani. Kari den sma kon taki nanga den sma persoonlijk. Dan yu o si taki a sani o go nanga safu. Middel de fu puru a cyanide baka ini a liba. Den wetiman, ala san wetiman e meki, den man abi a bun sei fu en nanga a takru sei fu en. A vergif den man sabi fa den puru en. Meki den man nader Newmont, IAMGOLD, den man dati abi vergunning fu tyari cyanide kon ini a kondre. Sosrefi den man abi a middel fu puru en baka te a o bos. Yu sabi toch? Efu den man no abi no wan systeem fu seti en, meki den man nader den tu bigi bedrijf dati. Desnoods den man dati seni teki sma na dorosei kon fu kan puru en baka. Ma un no go kiri den sma, un no go dyansa sma, un no go faiti a sma so dipi, mi brada. Wi e fuck unsrefi op. Luku no. Èn ABOP, a ministerie Justitie, na yu abi en. Na yu abi en. Ala den slag disi fa den kon tapu yu. Ala den slag disi fa den kon tapu yu, VP. No plei, no sribi. No meki den Hindustani fuck yu op. Yu sabi fa toch? Ala san e go about kruktu na blakaman. Want luku fa mi luku den sma go teki anda ape, na blakaman nanga wan dogla boi. Na blakaman di ini a brudu fu a man tu, yu sabi fa tok. Un no meki den heti un opo nanga unsrefi. Fu fight wan nengre na wan nengre yu mus abi. Ma meki un fergiti a pisi tori dati, yu sabi tok. Meki un lusu a sani dati, meki un grabu unsrefi kon na wan. Èn san mi wani taigi den sma fu Brokopondo tu. A fight, den no mus lusu, den no mus libi a fight. Den mus tan fight a fight. Ma meki den no tyari en go na a sei fu politiek. Un no abi tra sma fu join unu fu yepi un. Na unsrefi leki blaka buba, na unsrefi un mus power unsrefi. Ma un no meki, luku mi si wan tori. A pisi ten fu a Sirani de, dan fa den kari a man si, VHP, a blaka boi, Van Samson. Yu sabi tok. Lon kari wan sortu meeting fu en taki a e piki watra fu tyari gi den sma fu binnenland. Na blaka e fight blaka. Tifi nanga tongo, na wan president a man den e kisi trobi nanga densrefi, yu sabi fa tok. Dus yu o lon prei leki a ini a VHP e tyari rede gi den sma. Dan a e sori leki na a BOP e fuck den sma op. Un mus stop nanga den tori dati, meki un kisi unsrefi, dan un brasa unsrefi, mi brada. Kon un libi a dondo politiek sani. Na wan ernstig tori e psa dape. Luku tide mi e kisi fu yere taki wan pikinman dede dape. Ma den man e taki na fu a watra. Yu sabi fa tok. Efu na fu a watra, dati na Gado sabi nanga den man. Yu sabi fa tok. Ma den man mus du onderzoek tapu a lijk, mi brada. Efu na watra tok, a mus kon na krin. Den datra fu Sranan srefi, un no prei leki un no si en brudu. Un no du leki un no si en brudu. Den datra fu Sranan, nanga un e taki. Te un seksi wan lijk. Yu sabi fa tok. A hori saki. Un no frede fu poti en kon na doro. Un poti en kon na doro. Efu na a sani dati, meki den sma sabi taki na a sani dati. Un no kibri sani gi a folku moro. Te nanga dape mi wani sori den man. Èn Oom Rat, mi e yere politiek e bemoei ini a sani. San na yu mening tapu a politiek? Want un si ook tu a leider fu Yu Brunswijk go, dan a man e bigin kari taki na BEP dwing. Yu sabi tok, VHP e kon, den man e feni taki na NDP dwing. Yu sabi, fa yu e go om nanga a heri situatie dati, yongu? Taki den man e tyari en go ini wan politiek sani. Zuiver. Den man e tyari en go ini wan politiek sani tok. Ma a tru mus taki. Efu den man sabi a tru, den man mus taki a tru. Want leki fa a Sirani de dape. Efu a no ini a regering disi a kon a Sranan. Na ini a tra regering tok. Ma den man sabi suma den man ben gi a toestemming fu tyari en kon a Sranan. Efu na den man fu BEP, den man sabi. Efu na den man fu NDP, den man sabi. Efu na VHP, den man sabi. Efu na ABOP, den man sabi. Ma den man mus taki a tru. Yu sabi tok. A pasi dati no ben mag feni presi noiti taki yu mus tyari Sirani de kon a Sranan. Yu sabi taki a o kiri sma. Èn a eigenaar san abi a sani, volgens mi, efu mi ben volg bun, a man go tapu Brokopondo dape. A man go taki omeni sani dape. Tok na di leki tide, no wan man no go na strafu. Ma omeni sani e psa, omeni meti e dede, omeni fisi e dede. Now luku sma kon dede. Yu sabi tok. Ma a eigenaar fu a Sirani de go dape. Den man nanga den sma taki. Luku a tori fu a dame disi. Oké, a de ini se yere. Ma a no a tori fu a Sirani de. Ma a e go about Sirani de. Mi ben volg, den man go na wan presi, wan gowtu presi, wan gowtu mijn. San psa dape, un no sabi. Èn mi denki na den man dati go du aangifte tegen a sma, den Sneisi tok. Meki skowtu kon ini a tori. A tori mus taki tru te un e taki. Den man go, efu den man teki den man sani, un no dape, un no si. Efu den man no teki, un no dape, un no si. Ma a man san go gi en aangifte altijd abi voorkeur. Yu sabi tok. Want a no a wet seni den sma go. A no a wet seni den sma go, a no lanti seni den sma go. Den sma go via den eigen, densrefi. Yu sabi tok. Ma na now a Sneisi feni taki a lasi sani, a go du aangifte. Yu sa abi a leiding san o psa. Yu sabi tok. Dus a dati na a fout. Dus den sma mus e taki a tru tu, yu sabi tok. Ma a Sirani no tori. Heri Sranan, wi e keur en af. Ala man e feni en fout, fout, totaal fout. Ya man. Totaal. Oom Rat, en fa yu e si, want nu kunnen we praten over een trend, toch? Dat ala den man san e kon op gi den rechten gi bepaalde sani, taki wan pikin rancune, yu sabi toch, e vinden plaats. Un si en na Gentle, un si en na Hellens, den man Rasroko, un si en na a mevrouw disi, yu sabi, un si en na wan lo sma. Yu sabi toch, un si en na Pakai, a man busvergunning trek in. Yu sabi toch, kunnen we nog praten over een democratie in Suriname? Mi brada, a democratie. Dadelijk yu o volg kande tu. Dati mi e taki, a democratie san fu a kondre disi toch. Mi brada, san mi volg yere. Zodra yu si e kon taki a tru, den man e suku fu tyapu yu af, boycott. Yu mus de rustig go na wan sei. Mi e breiti taki a no kiri den man e kiri den man. Want a ben kan go so fara, vermis. Yu sabi fa toch. Èn un den man sa lobi taki leki fa un e taki dya nownow. Sorry. A problem dati unsrefi kan akisi en tu, na leki fa yu taki. Yu sabi fa toch. Sorry. Even intermezzo. San den wani. Den kan du san den wani, wota kon gi un rechten. Un no kan libi ini wan kondre dan yu e dede ini a kondre, yu no mag taki. Èn fa yu e si a opkomende verkiezingen? Yu sabi toch, nownow de a regering sidon 3 yari kba. Yu sabi toch, san na den positief sani san a regering dati du? Èn nanga wantu sani san den man mus wroko tapu en ete. Mi brada, te nanga now mi no si positief sani san den man du yere. Ai, mi no si neks san den man du. Den man abi furu fu wroko. A heri kondre e sungu toch. Ala sei e sungu, ala pasi. Luku esde wan alen fadon. Heri Noord, heri baka project, winti wai. Yu sa, musu, winti wai, altijd e sungu, mi brada. Ma mi de ini a komesi, yu sabi toch. Wi e suku fu fighting, ma a no man, a no man. A minister fu OW, meki a man wroko, a heri kondre lai nanga busi, yu sabi toch. Den man no du neks. Neks den man no du. A kondre e volg den man, neks den man no e du moro leki na fu poti man na bruya, poti man na strafu, kiri man. Yu sabi fa toch. A sani dati den man mus stop en. A minister fu Justitie, mi brada, efu wan sani no e go bun, yu no mus frede fu taki. President abi wan heri komesi gi ondro a minister fu yu. A man abi wan heri korps ini a man kabinet. Yu sabi toch. Efu den man seni go teki a dame leki fa un ben e taki dape, dan yu no sabi neks. Yu leki minister, yu mus kon taki en taki yu no sabi neks, na den man fu president. Want na a schuld nownow na tapu unu a e fadon kon. Tapu unu a bevolking fu Afobaka e munten en kon. Un no mus prei prei. Un no mus prei prei. Den sma abi leti. Want unsrefi un no e kon taki. Den sani san e psa dyaso kan abi gevolgen gi ABOP? Ya man. Nownow na broko den man e broko ABOP. Na broko den man e broko ABOP, kande den man fu ABOP srefi no e si. Den topper fu ABOP. Kande un no e si. Ma unu san de tapu a strati, unu san e lon tapu a mata, un e si. Yu sabi toch, omen tackle. Leki a si a tori fu a Sirani de. A minister dati na ABOP, san e go about gowtu tori nanga den sortu sani. Fa a du kon. Yu sabi toch, den go teki a dame disi baka, a Sawini no? Den go teki a, na ABOP minister. Ya, ma Bruins, yu nanga den Corneeltjes Veen, den man no ben man feti a tori taki no, un no kan wroko so nanga dame of san. Yu denki den man de ini wan wrokgreep? Yu kan wroko tapu a tori te yu sabi a tori, te yu yere a tori. Ma a fasi fa a kondre disi e drai toch, dan bijna den man dati srefi bepaalde tori den man no e yere. Bepaalde tori den man dati srefi no e yere. A te a sani psa kba, na den man e kon volg. Dan na now den man o stuur yu leki minister fu go taki na media, fu go leg uit. Meki a president srefi kon taki nanga den bakaman fu en san a abi san e teki man. Mi wani bari president Santokhi nanga den man fu en san a abi na en baka, san e fok a volk op, san e kon gi a rechten fu Sranan. Un libi wan nanga rust, un no suku fu kon kiri un, want un no wani kiri un fa un de dape, na taki un e taki. Leki fa president ben taki kori a volk, a gi den sani dati un e taki baka. Wan nanga president na neks. No suku fu kon kiri unu. Kon un taki. Heri grontapu e volg unu. President, den sani san yu e du toch, yu tyari omen man kon ini a kondre. Tataman. A Sranan bevolking, un no e feni en leuk. e kon du onderzoek. Tak' den man e kon du onderzoek, den man e suku drugs. Pe den drugs lai? Yu no e tyari den man go pe den drugs go. President, yu sabi pe drugs de. Yu sabi pe drugs de. Yu leki a president, yu sabi ala sani. Ma no go suku fu du en so, mi brada. Suku fu du en. Yu wani sroto Bouta, yu wani sroto Brunsi. Ma yusrefi, yu tori e tingi tu. Yu no abi denki den man san e tyari kon dya. Na den man dati tori wawan, den man e du onderzoek. Den man e si fa yu e libi nanga a folku. Den man e si den dipi san yu e dipi a folku. Wi e sroto man, wi e lusu man, wi e sroto man, wi e lusu man. Un no sroto mi ete, ma wan dei wi o kon na mi. Wan dei wi o kon na mi, omdat mi e taki leki fa a sani de. Ma mi e bigin e bari yu, stop en, stop en. A sani o kon moro hiti gi a Sranan. Hiti, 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 a sani o kon gi Sranan. Menem, wi o lon nanga Menem even snel fu tapu en. Dan hebben we het gehad. Menem, yu ben wani bari wan sani ete? Omdat san yu e psa, Menem no taki toch. Yu si a president di de dya, VP. Den boi fu yu de tapu a strati dya yere, VP. Unu na romdom VCB dya un de. Ala san yu psa un e yere, disi e taki so, dati e taki so. Ma VP, mi no hofu taki yu abi wan anu ini a tori. Èn mi no sabi taki yu abi wan anu ini a tori. Yu no abi neks ini a tori yere, VP. Efu na VHP e seti a blunder committee ABOP toch, den man mus stop. President, yu si fa yu e wroko nanga den minister fu mi, a no e switi gi mi yere. Yu si fa Menem nanga Omrat e taki dya toch, un e taki a krin, un no e kosi yu. Sani tranga fu du. Un no e kosi yu srefsrefi. Ma un e taki wan sani taki president, tyari en waka ini den tu yari di yu abi dya ete. Neks un no du dya ete, a regering dya, neks un no du ete. Suma man taigi mi tak' a e go bun ini Sranan nownow dya? Ala sma e klage tak' a no e go bun ini a kondre. Fa yu taki dya tak' sani no seti nownow dya toch. Dus dan un abi ai fu si efu werkelijk a o go. Den poti wan e pina, president. Luku dya, yu e kon a bank srefi dya, yu snapu ini wan langa rij. A moni di yu e poti a bank dya, yu no man feni yu moni. Yu no man feni a moni fu yu du yu sani san yu wani du. President, seti a sani bun, a structuur fu yu no seti bun. Yu si fa VP dape? A taki a no e taki, o, yu denki a no si? A man ai kon opo now, a man e si tak' ei, a man disi e kiri mi na film. Èn fa Menem nanga Omrat e taki dya toch, un e taki a krin, un no e trowe sma ati wan bron. Leki fa un e broko NPS toch. Now un wani broko ABOP tu, ma ABOP o kon tranga. Yere san VP taki, a yari disi mi e kon moro tranga. VP e kon moro tranga yere, a man de na Paramaribo dyonson. VP, un de na yu baka yere. Minister Amoksi, mi o taigi yu wan sani tide. Amoksi na mi sma o, Amoksi na mi nefo. Mi e taigi yu krin. Yu si fa yu de dape, no meki no wan man furu yu nanga neks. Den man VHP toch, no meki no wan man go furu yu nanga neks. Du yu wroko na a behoorlijk fa yu e du yu wroko. Efu a sani no e go, dan yu e si tak' a sani no e go. Fa mi e taki nanga yu dya toch, mi no e bari yu tide dya. Na yu sabi pikin dya e taki nanga yu dya, Amoksi. Du yu wroko leki fa yu e du en. No meki no wan man kon puru yu tapu yu bandi dape. Èn mi e bigi wan man fu mi dape yere, na VP dape yere. Meneer Ankosi, mi e gi yu a big up. Teki yu big up. Ten na ten, altijd yu big up fu mi. Èn Cyril, mi e big up yu tu. Cyril Cross mi e taki. Mi e big up a man dape. Èn mi, a wan man fu mi na Meerzorg dape, a man wan gowtu smeti dape toch. Big up fu mi. Altijd mi taigi a man tak' mi no mu big up yu altijd. Efu yu wani meki yu moi gowtu sani, yu kan go na Biga. Luku ala den gowtu san mi e weri dya, na Biga meki den gi mi dape. Meerzorg plus a man e wroko netjes. Yu no abi no wan spai de. Èn nownow dya, mi o taigi yu, yu e si a man dya san e big up mi dya na Kulturu TV, mi e gi a man big up tu. Want tide a dei, efu a man disi no ben de, mi no ben tranga so. Èn mi si tak' a man e libi a libi nanga unu dya. Holland, un teki un big up. Albina, Biga. Biga dape. Teki yu big up dape. Altijd yu taigi mi tak' mi nen. Middenblok. Middenblok dape na Albina. Un teki un blok. Ala den man. Go na Albina yere, wi o luku tra wiki efu un kan go na Albina, want wi o go booster den man drape. Biga, Middenpot dape, yu mus seti yusrefi yere. Menem nanga Omrat, wi o kon teki wan interview dape na unu dape. Mi sa tak' a sani no e go gi un bun na Albina, omdat un e suku en tu. Luku VCB, Woyo, Joden Breedestraat, ala den mannen, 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 mannen fu mi tapu a strati dya, un teki un big up. Mi sa tak' a tranga gi unu. Ma Menem altijd e gi un a power tak' un teki a power. Omrat de dya, Omrat o gi un a laste wan ete. Un teki un big up, mi brada. No wan man ati no abi bron. A sani no e go, un si tak' a sani no e go. Holland. Ala den man fu mi dape mi e bari. Cyril mi e bari ete wan leisi yere, Cross. Teki yu big up yere. Big up. 100, wi o meki Omrad big up den man fu en ook tu even, dan wi o tapu en. Ai basi Cyril, Cross, wi e seni a big up gi yu. Luku, yu na wan man san kmopo tan Nederland, tan Europa. Yu kmopo kon besuku unu dya. Èn un lobi a tori fa yu teki nanga un heri dei. Un nyan, un dringi. Yu sabi tok, wi e gi yu a big up, Cyril Cross. Teki a big up. Ala den man ini den blok blok, un teki un big up. Omrad e seni a big up gi ala man. Albina, Mongo, Wageningen, Nickerie, ala sei pe Srananman de, un teki un big up. Altijd un o gi un a big up. Èn minister Amoksi, den ernstig, den ernstig. Nownow den fu ABOP e broko nanga den sani san wi e du. Na yu, want ini a ondrogron den man e taki yu na wan man fu VHP yere. Mi e taigi yu meki yu yere tide. Ini a ondrogron den man e taki yu na wan VHP'er. Ma yu e prei ABOP'er. Yu sabi tok, un yere a tori, a heri ondrogron tapu a mata, dati den man e taki. Èn wi e si taki yu e wroko nanga den opdracht fu VHP yu e wroko. Want yu e fok nengre op, yu e fok blaka buba op. Un no mag taki no? Un no mag taki. Dan un du en bun no? Te wi e du en bun, wi o stop a sani san wi e du dya. Ma te un no e du en bun, altijd un o taki. Ala den man fu mi na Brokopondo, pe a gowtu e puru. Yu sabi tok, un teki un big up. Mi si wantu fu unu, den sem man fu mi di a ben kon interview dape, mi lobi den tyant san un tyant. Mi e gi un a big up. Un taki a tru. Want misrefi sabi, te yu e wroko a gowtu, yu no man seri en gi a bank fu Sranan. Yu sabi tok, yu no man, bijna yu moni srefi yu no man poti a bank. Want den man e wani vergunning nanga den sortu sani dati, te yu go taki yu na wan gowtu busiman. Mi e seni a big up go. Un taki nanga den man, meki den man volg un. Trouwens, a gowtu, den pikin portnokker, den ben kan poti a gowtu na bank. Den ben kan seri a gowtu gi a bank. Ma ya, bank no e bai gowtu na unu. Wi e seri en gi den brasyon, a gowtu e go na brasyon. Yu sabi tok. Na den man srefi e seti en so. Ja, man. En 100%, u hebt het gehoord hier van Oom Rat en Menem. En ik zal jullie vertellen over, mi denk, half juni, dan wi e go samen, dan wan sani san wi e meki, dan wi e go a, fa yu e kari a presi drape? Brokopondo. Brokopondo, Albina. Albina. Ja, man. Menem, Menem, wi e go Albina. Wi e go Albina, Albina, Albina. Dan hebben we daar dus dan ook een opname. Ja, man. En dan hebben we dus daar een interview met de heren van Albina Taxi en dergelijke. Alston Sanayong is signing out vanuit hier, VCB Passi, waar we een interview hadden met Oom Rat en Menem. En zo hoort u het. Den man e gi den man mening. En ja, efu wan sani taki verkeerd, dan bieden wij onze verontschuldiging hiervoor. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu TV. Tan psa baka gen, bika na dape wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi de fu a strati srefi bun tu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi de fu a strati srefi bun tu. Suriname zo'n heerlijk land. Ma kon de pikin eerlijk wan. Wi e si ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu bondruku wawan. Taki wi e sreka mama Sranan. Pe no wan